Dostlar selamlar. Yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Haftalık açılışlarımızı aldık. Dolarda son ayların rekoruyla haftaya başladık. Peki dolarda bizi neler bekliyor? Çok önemli uyarılarım olacak. Altın, gümüşte hareketli, kripto para tarafı da Bitcoin'de özellikle haftalık kapanıştan sonra alımların geldiğini görüyoruz. Piyasalardaki genel son durum nedir? Gelin isterseniz hep beraber konuşalım. Analize geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Her videoda 2 tane takipçime kendi kullandığım stratejilerimi hediye ediyorum. Peki nedir bu stratejiler? Borsada hisselerde al-sat yaparken, spot piyasada dolar, altın, gümüş vesaire al-sat yaparken, keza kripto paralarda hem spot hem marjin piyasada ayrı ayrı kullandığım %85 %90'a yakın başarı oranı sağladığım stratejilerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar bunları parayla dahi satmayı düşünmedim ki bundan sonra düşünmüyorum. Sadece videolarımda hediye edeceğim. Bu hediye etkinliğine katılmak için kanala abone olup videoya bir beğeni bir tane de yorum bırakmanız yeterlidir arkadaşlar. Gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Dostlar hafta yazı başladık. Dolar kritik direnci aştı ve hedefleri yükseldi. Özellikle son ayların rekorları kırılıyor dolarda. Peki hedefler neresi? Bir geri çekilme olacak mı? Yoksa dolarda işte korkulan senaryolar gerçekleşmeye başladı mı? Bunları konuşacağız. Dolarla beraber altın, gümüş de hareketli. Kripto para piyasası dün özellikle haftalık kapanış vardı. Bitcoin tarafında haftalık kapanışı aldıktan sonra alımların geldiğini gördük. Orada toparlanma devam ediyor. Peki bugün bu hareketliliğin sebebini aslına baktığımız zaman çok önemli bir veri yok. Hatta kayda değer hiç veri yok. Yeni Zelanda ve İsviçre'de de ayrıca bugün piyasalar tatil. Bu hafta tabii ki hiç şüphesiz ki en önemli veri arkadaşlar Cuma günü ABD tarafından gelecek enflasyon verisi. Çok çok önemli. Özellikle biliyorsunuz son birkaç aydır FED sert faiz artışlarına başlamıştı. Bunlar enflasyonu frenlemiş mi? Enflasyon üzerine baskı kurmuş mu? İşte bunu sorgulayacağımız bir hafta. O yüzden enflasyon verisi ABD'den gelecek veri çok çok önemli. Piyasa beklentisi ve benim beklentim biliyorsunuz Mayıs ayında %8,3 olarak açıklanmıştı. Hatta Nisan ayı enflasyonu. Şimdi Mayıs ayı enflasyonu ise ben yine bu civarlarda geleceğini düşünüyorum. Çünkü Ocak-Şubat aylarında sizlerle bir senaryo çizmiştik. Mart, Nisan, Mayıs aylarına kadar dünyada enflasyon rekorlar kıracak. Yaz aylarına doğru birazcık gevşemeler olacak ama daha sonra artışlar devam edecek diye. Bütün veriler bunu gösteriyor. Dünyada gıda fiyatları artıyor, enerji fiyatları artıyor. Tabii ki de FED bakın bizim artırdığımız faiz, bizim işte aldığımız önlemler enflasyon üzerinde gerektiği zaman baskı kurabiliyoruz mesajı vermek için bu enflasyon verisi de Nisan ayına yakın bir rakam gelecektir %8,3. Bu hafta sadece ABD tarafından gelmeyecek. Bakın enflasyon verisi. Cuma günü İspanya ve Çin'den de enflasyon rakamları gelecek. Orada da yine enflasyonun bir tık dizginlenmesi bekleniyor. Piyasa beklentisi o şekilde. Mesela İspanya'da Nisan ayında %8,7 olarak açıklanmıştı. Mayıs ayı beklentisi ise %8,4. Yani biraz gevşeme bekleniyor. Çin'de yine aynı şekilde Nisan ayı %2,1 açıklanmıştı. Mayıs ayında ise %1,8 bekleniyor. Çarşamba günü yine Rusya'dan gelecek enflasyon verisi var. Orada da biraz gevşemelerin olacağını düşünüyor piyasa. Görüldüğü gibi işte yaz aylarına yaklaştıkça dünyada biraz enflasyonu dizginleme çabası var. Alınan önlemlerin böyle meyvesini yeme, ekmeğini yeme çabası var. Ama maalesef bizde bakın dünya yine enflasyonda biraz frenlenirken maalesef bu frenleme geçici onu da belirteyim. Birkaç ay sonra belki 2-3 ay sonra tekrardan enflasyonda dünyada özellikle sert artışlar göreceğiz. Onu söyleyeyim. Maalesef dünyada işte bu tarz biraz frenleme hakimken bizde biliyorsunuz ki Nisan ayı enflasyon rakamı %69,97 olarak açıklanmıştı. Mayıs ayı ise %73,50 geldi. Son 24 yılın rekoru. Şimdi dünyada frenleme hakimken bizde zaten enflasyon ultra yüksekken rekorlar kırılıyor. Bakın dünyada işte enflasyon bir tık dizginlenmişken. Peki dünyada tekrar artışa geçtiğinde biz nasıl etkileneceğiz? Tabii ki de görünen köy kılavuzu istemez. Biz daha fazla olumsuz etkileneceğiz. Maalesef yani dünya dizginlenmişken en azından biz de biraz faiz artışı yapıp şu enflasyon üzerine biraz baskı kurabilsek en azından 2-3 ay boyunca dünya ile beraber hareket etmiş oluruz. Birazcık daha böyle bu enflasyon artışını frenlemiş oluruz. Ama maalesef bizde rekorlar kırmaya devam ediyor böyle bir dönemde. Birkaç ay sonra bakalım dünyada artış başladığında tekrardan enflasyonda rekorlar kırılmaya başlandığında
bizde neler olacak? Şimdi gıda fiyatları biliyorsunuz enflasyon üzerine çok büyük etkisi var. Rusya ve Ukrayna savaşı buğday ve yağ fiyatlarını fırlatmıştı dünyada. Çünkü ihracat azaldı. Kota sınırı getirildi vesaire. Fiyatları yukarı çekmişti. Enerji fiyatları zaten yukarı yönlü gidiyor. Bir de Hindistan'da sıcaklıklar arttı vesaire derken orada da böyle yine buğday ihracatına sınırlama vardı. O da buğday fiyatlarını yukarı çekti. Şimdi ise Brezilya'da sıkıntılar var. Biliyorsunuz Brezilya dünyada en büyük şeker üreticilerinden, üreten ülkelerden bir tanesi. Orada da şimdi sıkıntılar var. Dünyada da bugün şeker fiyatlarında rekor artışlar var. Mesela beyaz şeker vadelilerde New York'ta %3,3 oranında artı da bugün. Yani görüldüğü üzere gıda fiyatları dünyada artıyor. Maalesef bakın maalesef bunun bize yansıması daha da olumsuz. Dünya da etkileniyor evet ama bizde dolar da yukarı gidiyor. Zaten dünya bu işte enflasyon sarmalına girmeden önce bizde zaten enflasyon yüksekti. Biz de bu şimdi bir de bu sarmala katıldık. İyiden iyiye iliklerimize kadar bu enflasyonu hissettik, hissedeceğiz arkadaşlar. Yani şeker fiyatları bakın şimdi şeker fiyatları sıkıntıya girmeye başladı. Böyle dönemlerde dönem dönem bazı ürünler maalesef sıkıntıya girecek. Bunu da bir kere belirteyim. Şimdi dolarla başlayalım. Dolarda haftayı çok kritik bir yerden başladık ve dirençler kırıldı. 16.50 üzerine giden bir dolar TL var. Bu doların gidişatının birçok sebebi var. Hani say bitmez. Bence en önemli sebeplerinden bir tanesi özellikle şu 15.90-16 bölgesindeyken piyasayı işte enflasyon korumalı tahvillerden bahsedildi. Kısa vadeli bonolardan bahsedildi. Piyasa bir beklentiye girdi, hatta düşüş de geldi. Bu beklenti gelmeyince işte kabine toplantısı açıklandı, açıklanacak vesaire derken bir türlü gelmeyince dolar gerilmeye başladı, direnci kırdı, alımlar yükseldi. İkinci dirence geldik, hala bir açıklama yok. Şimdi bu direnç de kırıldı. Bir yukarıdaki hedefe doğru gidecek. Şimdi hedefleri konuşacağız ama işte en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Enflasyon bakın dünyada bir tık dizginlenmişken bizde rekorlar kırılıyor. Dolar tabii yukarı gitmesinde ne yapsın? Şimdi dünyada faiz artışları var. Mesela yarın Avustralya Merkez Bankası faiz kararı var. Orada da faizlerin 0.35'ten 0.60'a çıkarılması bekleniyor. Haftaya FED var. FED yine faizleri artıracak muhtemelen 50 bas puan gibi. Dünya yani en büyük merkez bankaları faiz artışına gidiyor. Bunun karşısında duramazsınız. Siz de faiz artışına gitmeniz lazım. Gitmeyince, beklentiler gerçekleşmeyince, enflasyon rekor kırınca doların yükselmesinden daha doğal ne olabilir arkadaşlar? O yüzden dolar bakın 16.50 direncini kırdı. Burada bir müdahale gelmesi lazım. Ne gibi bir müdahale? İşte bu kısa vadeli tahvil, bono her neyse onun açıklanması lazım. Onunla ilgili piyasaya açıklamaların gelmesi lazım. En azından bir tık daha frenlenebilir bu yükseliş. Ama maalesef 16.50 üzerinde kaldıkça açıklama da yok. 16.84'te 16.93 aralığına doğru gideceğiz. Asıl hikaye orada başlayacak. Yani 16.93, 16.84 şimdi buradan bir müdahale geldi. Doları çektik 16.20, 16.30'a. Burası destek. Şimdi kısa vadeli önlemler tabii biraz işe yarıyor ama daha sonrasında daha da böyle yukarı gitmesine neden oluyor. Kısa vadeli önlemler adı üstünde kısa vadeli işe yarıyor arkadaşlar. Yani arkasından başka bir şey yapılmayınca, başka bir şey gelmeyince dünyadaki durum da belli. Herkes faiz artış yapıyor. Siz %13, %14 faiz veriyorsunuz. Tabii ki çok yüksek faiz artış ama bizdeki enflasyona göre çok düşük. O zaman dolar tekrardan toparlar. Yani şimdi burada bir müdahale geldi diyelim. 16.30, 16.20 aralığı test edilir. Ama bu desteği korur. Onu söyleyeyim ben size. Günlükte baktığımız zaman özellikle süper trend desteği nereden geçiyor? Bugün itibariyle şöyle bakalım bir. 16-15 lira kadar yükselmiş durumda. Yani buradan bir müdahale gelecekti. İşte 16-15, 16-20 anlık görülecek. Sonra ne olacak? Sonra tekrar toparlayıp yukarı gidecek. Şimdi müdahale de yok. O zaman 16.50 üzeri kaldıkça 16.93, 16.84 bölgesi maalesef dolarda hedef. Üzerindeki hareketler asıl belirleyici nokta olacak. Bakın 16.93, 17 üstü yeni zirve getirdi dolarda. Ben size söyleyeyim 17.50, 17.80 hızlı gideriz 18 civarlarına. Orası da geçilirse ortaya uzun vade hedef olan 22 TL'ler hızlı bir şekilde dolar TL'de yanar. O yüzden dikkatli olmalıyız. Buralarda açıklamalar çok önemli gelecek. Müdahaleler vesaire. Ama şu anlık hiçbir açıklama göremiyorum ve dolar da 16.50 üzerinde seyrediyor. O zaman 16.84, 16.93'e doğru kademe kademe çıkışlar normal olacaktır. Euro TL, Euro da gidiyor tabii bakın 17.80 üzerine de attık. Şu an orayı
üzerine atmış durumda. Bir geri çekilme olabilir şöyle 17.64'de ama dolarda afaki bir geri çekilme olmadıkça, bir müdahale olmadıkça burası da gidecek. Nereye doğru? 18.44'lere doğru. Şimdi altın tarafı da geriliyor. Altın tarafındaki senaryomuz neydi? Yeni haftada 1844-1845'i koruması. Üzerine 1875'e kadar ilk etapta yeni haftada gitmemiz. Şimdi ABD'den gelecek enflasyon verisi de burada çok önemli. Haftaya bir ABD'den işte Fed'den bir faiz kararı var. Belki orada bir tık daha böyle yataya sarabilir altın. Onun dışında altın düşecek çok fazla bir sebep yok. Ana destek 1830, ara destek 1850. İşte haftaya FED vesaire derken belki bir son bir geri çekilme yaşayabiliriz ama şu anlık güçlü duruyor. 1850 üzeri, bu hafta 1875'ler hiç sürpriz olmaz. Gram altın 1000 TL'ye doğru böyle kademe kademe gidiyor. 1000 TL ekranlarda yanacak. Burada da asıl hikaye 1000 TL üzerine başlıyor. Özellikle üstündeki kapanışlar bizi hızlı bir şekilde 1200 TL ve 1470 TL'lere götürecek. Ben işte buradan altın almam, çok yükseldi, sen işte 900 TL dediğinde almadım diyorsanız, nereden alınabilir diye soruyorsanız 940'a yaklaşırsa ben kendi adım alırım 940 civarları. Düğünü olanlar, altın borcu olanlar 940'a dikkat. Gümüş dolar 22.15 üzerine attık. Güzel bir atış sergiledi. Bugün özellikle 22.15 üzerine kapatırsak böyle 1-1,5 hafta içinde 23.80-24 dolarlara gideceğiz. Burada da yükseliş başlıyor. Gram gümüş TL 11 TL destek seviyesi, 11.30 ara destek. 12.30'a doğru çıkışı devam edecek. Zaten 11.95'ler gelmiş. 12.30 üzerine attığımız an 13.50 yani 13.5 TL'ye doğru çıkışların devamını bekliyoruz. Gram gümüş TL'de nereden alınır diye soruyorsanız, işte ben bu seviyelerden almam, çok yükseldi, neresi gelirse alayım diyorsanız 11-11.30 arası alınır. Ben kendi adım alırım. Borsa beklediğimiz şekilde rekorlarına devam ediyor. 2300'e yaklaştıkça hatırlarsanız dönecek dedik. Hedefimiz nereydi? 3000 seviyesi. Buraya doğru devam edecek. İşte dolar yükseldi, dolar düştü. Borsayla hiçbir korelasyonu kalmadı arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. Bunun sebeplerini daha önceki videolarda defalarca kez artırdım. İşte dolar çıkıyor, borsa düşecek vesaire, buna aldanmayın. Kısa vadede borsayı düzeltmeye sokacak veya da geri çekilecek bir sebep arıyorsanız, işte ani bir Suriye operasyonu olabilir. Belki 50 puanlık 60 puanlık düşüşler olabilir. Ama onu da fiyatladı piyasa. İşte ABD tarafından gelecek sert faiz artış belki ABD borsalarını tedirgin edebilir. İşte Dow Jones, S&P 500, Nasdaq, oralarda biraz satış görülebilir. Borsada 2550 vesaire o civarları test edebilir ama artık 2550'yi destek yapacak ve 3000 seviyelere hedef. Bakın, ilk hedef diyorum. Daha da üstü var. Ama şu an konuşmayacağız. Orayı da şu an konuşmayacağız ama daha üstü var. Petrol yeni haftaya güçlü başladı. 113 üzerinde tutunmasını bekliyoruz. Göstergeler pozitif. Yeni haftada 125 ve 130 dolarlara doğru çıkışların devamını bekliyoruz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan buradan hemen Bitcoin'e geçmek istiyorum. Şimdi Bitcoin tarafı tabi gece saatlerinde haftalık kapanış geldi ve alımlar geldi. Size şunu söyledim. 28.800 ana desteği, hafta sonu çektiğimiz videoda da bu destek üzerine ben şöyle bir 31.800 ilk etapta, daha sonra 33.200'lere doğru bir çıkış beklerim dedim. 33.200 seviyesi önemli olacak. Şöyle bir de buraya 33.200'ü koyalım. Niye? Çünkü 33.200 gerçekten düşen trendin, yani son 2 aydır bir düşüş eğilim var. Bir düşen trend altında fiyat hareketlerini sürdürüyor Bitcoin. 33.200 kırılım noktası bunun. Yani 33.200 üzerine gidersek son 2 aydır işte düşen trendini kırmış olur ve tekrardan 35-38'leri konuşmaya başlarız. Şimdilik tabii ki erken. 33.200 dolar seviyesi takip edeceğimiz nokta ama 28.800'den güzel bir dönüş aldık. Özellikle Fed'in geçtiğimiz aylardaki sert faiz hareketlerini fiyatladı. Bir de işte şu Luna olayı vesaire birazcık daha açığa çıksa, Amerika'dan şöyle birazcık güzel açıklamalar gelse daha güzel olacak piyasa. Onu bir söyleyeyim ben bir kere. 28.800 ana destek hattımız, koruyacağını düşünüyoruz. 31.800'e doğru ataklar gelecektir. Kırılımında 33.200'lere. Umarım bu hafta konuşuruz. Beklentim benim bu yönde. Şimdilik haftalık açılışlarımız bu yönde. Son fiyat hareketleri bize bunu söylüyor arkadaşlar. Yorumlara vesaire sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.